Hey, gracias a todos los que van a venir a ver a este video. Vamos a dejarlo grabando así con el sonido del mar aquí. Gracias a cada uno por estar siempre pendiente de mis videos. Miren, aquí andamos en el malecón. ¿Ah? El malecón, miren. ¿Cómo? Hay entrada como el camión. No, ¿y para qué está haciendo esa casita? Ah. Para que quede así de... Ay, qué ladito está el agua. ¿Verdad? Viene fuerte, viene fuerte, viene fuerte. Ya te vas llevando tu Y miren la Emily, que ando grabando un video. Gracias a todos los que están pendientes siempre en video. Vamos. Estoy grabando un video, pero está fuerte esto, miren. Miren. Aquí estamos en el malecón, miren. Allí dicen que, fíjense que ahí está como abandonado porque como aquí creció la creciente, ¿verdad? Entonces dicen que por eso están solo los locales esos, miren. Ahí es el malecón, ¿ve? Bueno, todo esto, ¿ve? Todo este es el malecón. Y miren todo esto. Algo fuerte las olas. Miren, venite. Venite, venite, venite. Están fuertes las olas, ¿ves? Qué bonito. Miren. Parate del lado así, y duro. Fuerza. Vamos a dejar el teléfono grabando un rato por aquí. El sonido ahí de las olas, ahí el sonido de las olas ahí del mar. Ahí está la Lupita y la Emily, Adonai. Ten cuidado. Vamos a dejar grabando aquí las olas, ya vamos a ver. Aquí lo vamos a dejar. Gracias a todos los que están siempre pendientes de mis videos en estreno. Muchas gracias a cada uno. Vamos a dejar grabando aquí el sonido allí del mar, aquí en el malecón. Vamos a dejarlo y vamos a ir a bañarnos. Vamos a estar varios minutos ahí. Ahí disculpen ahí que les vamos a dejar el video así, solo para disfrutar ahí el sonido ahí de las olas. Gracias, gracias a todos.
Hey, gracias por seguir allí. Este es un video estreno. Gracias. Ay, disculpen ahí que los dejamos ahí con los sonidos ahí de las olas ahí. Miren cómo están fuertes la marea ahorita. Las olas están, miren. Gracias a todos los que están siempre pendientes ahí de los videos en estreno. Estamos en la playa del Malecón. Miren. Ya está Donay, ya está Lupita con la M. Gracias a todos por acompañarnos siempre en los videos en estreno. Pues aquí estamos aquí con el sonido de las olas, miren, miren qué bonito. Hasta la M. Está la Emily con Lupita y el papá, miren. Mañana la Emily. Bueno, gracias a todos entonces, gracias. Vamos a dejarlo aquí siguiendo grabando. Aquí lo vamos a dejar siempre. Pero quizás vamos a tirar por allá, para la zona contraria. Allá. Ahí anda Don Naime.
Bueno, gracias a todos, gracias. Nos fuimos a meter un ratito allí. Aquí es el malecón, mira. Entonces, estos negocios están solos por la crecida que hubo últimamente, dice. Están abandonados los locales. Gracias a todos, nos vemos en otro video más.